Nda vha ndo wa ndo vhuya na mugozi muswa. Na musi nyama zidele tshi official ndika ḓabaḓabe ḽi vevere ḽi buphuthe. Mukana ndi kale ndi khou mbalela. Nda fhumula a takala nga maanḓa khou dzhia uri maybe ndi a mushavha kana something. No, nda zwi ḓivha mugozi a shavhi muthu. Ano muthu ane nda mushavha ano muthu ano ntshowisa. Vhathu vhoṱhe vha shavha nṋe, hefho ndi ngoho. So hoyu mutukana uyu ndi kale a tshi khou commenter, I mean a tshi khou reply mbodza kha dzi comment dzanga. A tshi khou mbudza uri ee ndi poster matshimba na zwoṱhe na mini. Khotsi nṋe muthu no poster matshimba ndi ini, a ndi ḓivhi zwo ni ima gai. A ndi ḓivhi zwo ima gai. A thome ndi ambe nga Instagram yaṋu ila life ya hone. No, wa a ntsha vhona no nyamalala itea mini? Na ngori ni a bora, a ni takadzi. Ya, na musi ndi khou vha nṋe muthu thoma ni vhudza, a ni takadzi, ni bora luṅwe mutukana. Ni bora zwo fhedzisa. Ya ngoho mpfa musi ndi ngazwo no vhona kha Instagram. A ni takadzi. A ni ngo vhuya na vuwa no takadza ḓuvha na ḽithihi. Ngoho mpfa musi. No wa, no wa big D. A tshi vhona fuwa futhi. Ndo ni vhona ni khou zama u actor na vho Tshigwa fhaḽa na vho Telisente. Eh, ni khou zama u ḓiphetsha fhethu hune a ni phetshei. A ni koni u actor, a ni na talent, ni sokou vha muṅwe munna wa marama ane a na tshithu, a na talent. Ngoho mpfa musi. He he ndi nṋe ndika. Ndika wa matshimba. Bvela kule ngei ndi ḓivha mini. Eh, ndi ḓivha mini. Veve really. Vhathu, subscribe, share and comment.